First of all, ang belai kheno nijino to bwkha tongthokjak kha, tamni bagwi hinkhe Maharaja no deserve uansugwi, capable uansugwi o jaga ano chongwi romani bagwi. Tei ang bono belai kheno khulumung yapharo. Hwnkhe mainly 17 February jonmo dini boro ani seat khili bono romani bagwi ang hambai bo rwo tei bwkha bo tongthokma mankha. Naidi, o jaga to chwng kwplai wngnai no, 100%. Bahai khe hwnmale chini 17 Pekuarjola jono jono bor abo kisuta part tongo chini 12 Takarjolani, tei kisuta part tongo chini Amtoli Gulagati. O jaga chini duijon MLA tongo, jata kolome chini Sir Biswajit Koloi, Sir Manav Debbarma. Hwnkhe tei kaisa tongo Khoyarpurni kisuta part tongo. Hwnkhe a jagani MLA ni help chwng judio manya. Haphano chini stronghold tongo a jaga, obviously chwng. Obo kwplai wngnani tei kaisa uansukmani khe, jehetu chini duijon MLA o jaga sokriyo babe chini Tiprasani bagwi borok samung khlai tongo, totally sacrifice khlai tongo. So aboni bagwi o jagani borok bujio hai se. Chini bagwi sabo kok sai tong, sabo kok saya, bo party chini bagwi chirikhogwi tong, abo jotono o jagani o voters rok jotono sio. So aboni bagwi chwng belai kheno asabadi borok Tipra Motha sara tei kebono vote riya. Abo chini uansukmani hai se. Nini je constituency o. Ang borokno obono kwcharnai, phaidi chwng thansa wnglainai, chini bubagra chwngno thansa naio, thansa wngwi chini o jaga kwplai wngkha, aswk bai chini mission paiya, chini suruat se hai se obo, suruat se chini mission, chini target hwnkhe o chini Tiprasa bosongrok jebhabe kwlwgwi tongmani, obono tisanani, upgrade khlainani, kaje oboni pore chini teibo samung tongwi mano. Tongwi mano hai se, chini samung teibo tongnai, hwnkhe Tiprasano tisatani surrounding bini all round development, education theke arombo khaiwi nini political power, bibhinno chini je deprive wngwi tongmani bibhinno sector. So, abono overcome khlainani bagwi ang lukurokno obono koinai norok bubagrano logi rwdi, not me hai se, ang o jaga, ani face kwrwi, ang just bubagrani kaisa warriors, bini samung tangnai, bini seleng hai se ang o jaga. Hingke norok bubagrano logi rwdi, bubagrano naharwi chini Andrasomari o vote rwdi hinwi ang chini jono debota rokno ang request khaina muchungo. Hambai.